Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба уажәраанӡа аминистрра иахагылаз Марина Ԥлиаԥҳа иҭабуп ҳәа леиҳәеит лыҵшәа бзиалатәи лусуразы. Иазгәеиҭеит профессионалкла аҳасабала Марина Ԥлиаԥҳа Аԥсны аинтересқәа рыхьчара аус азы хамеигӡарала акыр шықәса аус шылуз. Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ агәрагара ааирԥшит аминистрра иахагылаз анапхгаҩ ҿыц Анри Барцыци аколлективи рымчқәа еизакны ҳәоу еиқәшәырыла ԥхьаҟа аус шеицыруло азы. Барцыц Анри занааҭла шәара шәколлега иоуп, сгәы иаанагоит, иара иқәыԥшра, шәара шәԥышәа, адырра ишәымоу неилаҵаны Аԥсназы аџьабаа амаҵ азыжәуп ҳәа. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьопуа иҳәеит аҳәынҭқарра аргылара аус аҿы Аԥсны анапхгара ахырхарҭа хадақәа ишыруаку абаҩхатәра злоу аҿар адгылара рыҭара. Анри Барцыц ус еиԥш иҟоу аҿар дреиуоуп, иҳәеит Беслан Џьопуа. Уи дқәыԥшуп, ҵара, дырра зегьы, коллектив абас иҟоу, аԥышәа иамоу, абри иара дақәгәыӷны, ҳаргьы ҳақәгәыӷны цхыраара ишәҭап ҳәа, абас нас аԥхьаҟа аҿар иоуп ҳәа ҳгәыӷуеит. Аус дуқәа уажәраанӡагьы ыҟан, имҩаԥылгаз абарҭ фба-бжьба шықәса рыҩнуҵҟа иаҟаз аусқәа абарҭ зегьы-зегьы еиҭах иацҵаны абас аԥхьаҟа ицап ҳәа ҳгәыӷуеит. Аминистрра уажәраанӡа иахагылаз Марина Ԥлиаԥҳа иҭабуп ҳәа ралҳәеит лусура ахәшьара ҳаракы ахьарҭаз азы. Аколлектив ирзеиӷьалшьеит анапхгаҩ ҿыци дареи ҳаҭыр еиқәҵарала рус аанагӡара. Убри аан иазгәалҭеит аиустициа аминистрраҟны аус шыруа зԥышәа ҳараку, ззанааҭ бзианы издыруа аусзуҩцәа. Аиустициа аминистрра аусзуҩ Гьаргь Амҷба аколлектив рыхьӡала иҭабуп ҳәа леиҳәеит арҭ ашықәсқәа зегьы ааԥсарак ҟамҵакәа зус назыгӡоз Марина Ԥлиаԥҳа. Ари хәышықәса рыҩныҵҟала арҭ ҳколлектив напхгара алҭон. Даараӡа аџьабаа бзиа ҳадылбалеит. Лус бзиоуп, леилкаара бзиоуп. Ҳарҭ ҳусураҟны есымша ауадаҩрақәа ҳазцәырҵуеит. Ауадаҩрақәа ыҟоуп, жәаҳәарада, абарҭ еилкааны, абарҭ зегьы рымҩақәҵараҿы даараӡа аџьабаа ҳадылбалеит. Абри амш инаркны знапынҵақәа рынагӡара иалаго аминистр ҿыц Анри Барцыц иҭабуп ҳәа ахиҳәааит Аԥсны анапхгара ирҭаз агәрагара. Сԥышәа, сдырра схы иархәаны, шәара шәымчала, сгәы иаанагоит, алҵшәа бзиақәа ааҳарԥшып ҳәа. Анри Барцыц 2014 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа Москватәи аҳәынҭқарратә аиуристтә университет аконституциатәи амуниципалтә зини ркафедра арҵаҩы еиҳабыс аус иуеит. Аамҭак азы иара абри акафедра аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Наукатә усзуҩык иаҳасабала икьыԥхьхьеит 20 инареиҳаны аҭҵаарадырратә статиақәа, иара убас абакалаври амагистри рзы арҵаратә ҭыжьымҭа авторцәа дыруаӡәкуп.